Halo guys, ketemu Maneng karo Mr. Latif. Di video kali ini saya ingin membuat video camping di tengah sawah, tapi ini cuma di pertengahan sawah sih, di belakangnya rumah. Siapa? Oke guys, karena waktunya udah lumayan sore, nih gue berangkat jam 5 sore sih, karena tempatnya lumayan deket nih, tinggal nyebrang sungai doang. Nih tempatnya di sini guys. Nih, yang ini. Ntar kita sebelah sana. Nih, prepare barang tuh. Udah di packing ke sini semua. Mungkin kalau gua masuk ke hutan yang agak dalam, mungkin gua bawa tas carrier sih. Ini cuman di belakang rumah doang, jadi bawa tas kayak ginian aja udah cukup. Oke, langsung aja kita ke sono. Takutnya keburu malam. Oke, langsung aja kita jalan ke arah situ, ke tempatnya. Langsung aja kita ke lokasinya. Tuh, tinggal nyebrang doang, nyebrang ini doang. Ntar juga udah nyampe ke tempatnya. Tuh, tempatnya di sebelah sana. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. The world seems small. We can sit Nih guys, tinggal nyebrang nih juga ntar nyampe sono udah sampai. you and me. Kayaknya tadi ada orang yang cari ikan situ. Tuh di bendung kayak gitu. Nih, yang susah. Kita harus nyebrang sungainya terlebih dahulu. Kita juga harus hati-hati sih karena bawa kamera. Takutnya Sometimes you need to go. Oke guys, gue udah melewati sungainya. Kita tinggal jalan bentar lagi. Nih, bentar lagi juga sampai. Ini udah jam mau setengah 6 sih, setengah 6 kurang. Guys. Gue udah lama banget nggak bikin video, jadi kita muter-muter dulu. Tadi ada bapak-bapak tuh yang baru pulang dari sawah. Nih, ini tempatnya. Tuh, lihat gak? Yang ini, yang pohon 2 ini. Ntar gue mau pasang hammock sih ceritanya. Enaknya sih pasang tenda nih, pasang di sini, nggak usah ribet pasang hammock di sebelah sana. Tanahnya juga udah lumayan keras, jadi untuk pasang tenda buat tiduran udah cukup lah. Oke, langsung aja kita pasang hammocknya. Keburu azan maghrib. Ini lokasinya gitu. Langsung aja kita prepare terus lanjut. Nih guys, barang yang gua bawa. Di bawah ada bawa tabung 1. Gua juga bawa baterai nih. Paling penting. Ada juga nih yang cukup penting juga. Kompor. Nah, ini yang begini. Karena gue syuting sendiri, jadi gue harus bawa tripod sih biar ada yang videoin gitu. Ntar kayaknya juga ada teman gue yang sini. Kalau kagak ya gue sendirian di tempat ini. Oke, langsung aja kita prepare semuanya. Pasang-pasangin. Nih, dipasang ke bawah hammock. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time. It's clear to see
from up here. Oke guys, sambungnya udah terpasang, gue mau istirahat terlebih dahulu, males banget gua. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Semoga aja ntar malam tidak hujan. Ntar kalau hujan gue harus pasang flysheet tuh di atas. Nih, sedia flysheet sebelum hujan. Oke guys, gue mau prepare barang dulu nih barangnya, sambil nungguin azan maghrib. Tuh lampu-lampu udah pada nyala nih. Mungkin kalau gua campingnya lebih di tempat yang atas lagi, view-nya cakep sih, bisa kelihatan desa-desanya. Ntar kalau ada waktu gua coba naik ke atas sana yang lebih tinggi dari ini. Tuh guys, gulanya udah kelihatan nih. Gula. Oke guys, sambil nungguin azan maghrib sambil rebahan di sini. Nih gue juga bawa 2 HP. Nih, udah jam 17.42. Bentar lagi maghribnya. Gue juga bawa sarung nih buat sholat maghrib sama isya. Bye bye. Baru aja selesai sholat maghrib, ini udah agak gelap sih, gila nih, lihat gelap semua. Tuh. Ini gue aja juga pakai HP yang satunya lagi buat penerangan. Bulannya cakep banget, gila. Tuh, ini kalau kita udah masuk ke dalam alam kayak gini nggak boleh ngomong jorok sih, takutnya ada aja yang nggak suka. Intinya kita cuma numpang di sini, jadi kita harus saling menghormati satu sama lain. Gelap banget. Gue juga udah bawa nasi nih, ntar kita buat makan malam. Katanya sih temen gue ada yang mau nusul ke sini. Kalau jadi sih, kalau kagak ya gue sendirian lah di sini. Ini ya kita camping dibikin asik aja, jangan dibikin tegang. Biar enak gitu. Enak banget di alam kayak gini. Tuh, lihat sunyi banget. Dan sekarang gue mau bikin makan malam karena perut udah lumayan lapar sih. Harus makan dulu biar perut agak ada isinya. Oke guys, tuh udah bawa bakalnya nih dari rumah. Yes. Lupa kagak bawa sendok. Nih. Oke, sekarang gue mau masak telurnya buat campuran ini.
karena lupa bawa sendok jadi ngaduknya jadi aduk kayaknya. Gimana ini? Oke guys, mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, kita ngambil airnya dari sini. Nih gue pakai barang kayak ginian buat ngambil air. Ini bisa langsung diminum. Ini gue nyenterinnya kayak gini doang, makanya ribet tuh. Selebihnya gelap semua. Nih guys, udah malam. Oi, Menek. Si Ali baru datang nih anjing. Kau harus apa? Diri. Gua apa, Li? Makanan nih. Lang bas. Apa lu pelur gue? Ini pelur gue lo. Oke, kita mau masak kentang. Tadi gue udah makan, tapi Ali belum makan nih. Jadi dia mau masak sendiri. Apa beli? Apa beli? Kentang sama tomat sama nasi. Nasinya mana? Tuh. Oh, nasi ini. Buset, banyak banget. Oke. Bawa ulekan, jadi cabenya kita iris-iris aja. Karena airnya lumayan jauh, gak bawa air juga, jadi kita harus nyetok pakai ini. Nyucinya pakai pasir. Gian sih panting tadi banyu gono sisan sih nakal. Shit. Oke, kita ke tempat campnya lagi. Kita era pakan sih men kok kunin orang melekar pemengorong panas.
Nah, sip. Tuh kan padahal ngopor bae. Cari jeblok lah ram ya. Kok ngapa? Ini orang ngerti kok ngawut. Berarti tawarnya mah ngawut bae. Kita kasih blue band secukupnya. Terus menggeni ini cara. Wes malah digoyang ini apa sih? Nonton goblok. Yuk kita masukin cabenya. Ini cabenya segini aja biar yang penting ada rasa. Cilik gimana gue gini nih keseng kayak nyala. Masukin garamnya. Ini orang SMK kok. Karena tadi lupa bawa sendok jadi kita pakai ini aja. Tadi gue aja makan gak pakai sendok. Nih air yang kita ambil. Tuh. Ayo. Bandel sih lagi. Aja ngomong kasar. Cukup. Oke, kita tinggal buset. Tinggal masukin apa lagi nih? Tunggu airnya sampai mendidih. Baru kita masukin nih supnya. Ya kita masukin kentangnya. Oke. Ini airnya udah cukup mendidih. Tutupin nih. Hilang atau tutupan. Ah, tutupin. Bangka. Dapat diem, Bang. Oke, gue yang mikir masaknya ini, cok. Kayak mikir masakan gini, sop yang gini. Seka. Guys, lihat. Apapun makanannya kalau kita sedang di alam itu bakal tetap enak. Walaupun kita di rumah jarang makan. Tapi kalau kita udah masuk ke alam, makanan itu pun langsung cepet habis. Nggak tahu tuh rasanya kayak gimana. Mungkin bumbu penyedap kita itu. Kamera gue lowbat yang satunya lagi, jadi ganti kamera yang kayak gini ya. Ini gue pakai kamera HP. Nunggu. Ini tomatnya. Tomatnya kita masukin terakhiran supaya nggak terlalu lembek gitu. Kalau kentang kan lumayan keras. Cobain Al, rasanya gimana? Pak, saya gimana rasanya? Cukup. Cukup. Oke. Kecilin apinya. Nah. Tinggal si Ali yang makan, gue udah makan tadi, udah lumayan kenyang.
Cobain Al. Gak bawa sendok jadinya kayak gini. Susah. Serba susah. Tapi jangan ngeluh. Ini yang namanya kehidupan. Suapan pertama. Iya. Ya, tetap. Udah banget ya kontol. Halo guys, ini si Ali juga udah selesai makannya. Tuh udah masuk ke hammocknya dan si Ali di bawah. Si Ali pakai flysheet ditaruhin kayak gitu, kayak tenda. Tadi dia kesini juga nggak ngasih kabar, makanya gua kaget. Nih. Ini udah jam setengah 10 sih, mau jam 10. Kurang lebih mau jam 10. Udah ngantuk jam segini. Kita tinggal tidur nih guys. Kalau tidur kita tinggal tutupin ininya doang. Untung gue juga bawa sarung nih. Gue cuma pakai celana pendek. Oke. Mungkin ini udah lumayan malam. Jadi gue sama si Ali tidur dulu. Sampai jumpa ntar pagi. Semoga nggak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Oke, bye. Aku mau tidur dulu. Halo guys, aku kebangun jam 1:19 dan bangun-bangun si Ali udah nggak ada tuh. Nggak ada si Ali. Aku sendirian nih di tempat ini. Sumpah. Aku kebangun kayak ada suara-suara kayak gitu sih. Semoga aja nggak terjadi apa-apa. Ini bukan settingan guys, sumpah. Tuh bangun si Ali udah nggak ada tuh, tinggal makanannya doang. Tadi gue kebangun karena cuaca dingin sih. Ini suhunya 8 Celsius. Karena cuaca dingin terus kayak ada suara-suara kayak gitu. Sumpah, ini bukan settingan. Ini kalau terjadi apa-apa lagi, aku langsung nyalain kamera. Semoga nyampe ntar pagi nggak ada apa-apa sih. Ini udah pagi guys, jam 1:30. Oke, gue mau lanjut tidur dulu. Ntar kalau ada apa-apa lagi gue nyalain kamera. Oke. Selamat pagi guys. Gue bangun dari jam 5 pagi. Cuacanya dingin banget tuh pas malam. Pas gue kebangun ada suara-suara itu. Udah si Ali pulang nggak bilang lagi. Tuh lihat, barang-barangnya udah nggak ada. Tuh udah dibawain sama dia, flysheet sama yang lain. Ini gue pas tadi malam tidurnya cuma kayak gini doang tuh, nggak ada sleeping bag. Biasanya kan kita dobelin pakai sleeping bag biar anget gitu. Ini gue kagak bawa, makanya tadi malam kedinginan banget. Terus pas bangun-bangun napas sesek lagi. Mungkin karena udah malam banget, udah pagi sih, udah pagi. Jadi udara kita rebutan sama alam gitu. Pas tadi tempatnya kayak gini. Ini gue juga belum cuci muka. Ntar abis cuci muka terus mungkin pulang sih. Dan ini view dari pagi ini. Tuh, berkabut kagak hujan. Alhamdulillah. Mau hujan. Gue kira pas tadi itu mau ada sunrise gitu. Ntar gue naik ke atas sono. Tuh, ntar kan kelihatan. Tapi ini kagak ada. Gelap. Kayak mau hujan kayak gitu, mendung. Cuman ini doang. Tuh, kabut pada turun semua.
Ini yang masih ketutupan sama kabut, masih ada bukitnya tuh, cuman ketutupan aja. Aslinya masih tinggi banget. Oke guys, gue mau packing buat perjalanan pulang. Soalnya makanan udah dibawa sama si Ali semua tuh. Gue bingung di sini mau ngapain juga, takutnya ntar lapar. Mungkin itu aja videonya dari sampai di sini. Ntar sekalian gue mau cuci muka karena dari pagi bangun banget nggak cuci muka soalnya udaranya dingin banget. Guys, seperti biasa kalau kita sudah menginap di alam, udah numpang di alam, pastikan yang kita tadi tempatin udah bersih semua. Oke, langsung aja kita menuju ke rumah. Gue pas ngambil air di sebelah sini tuh. Yang ono, ntar ke bawah. Oke guys, gue udah sampai di tempat cucian mukanya tuh. Airnya bening banget. Oke guys, karena gue udah cuci muka juga, mungkin videonya udah cukup sampai sini. Tuh, nyebrang sungai, baru kita naik sono dan nyampe. Oke, terima kasih yang udah menemani gue selama sampai akhir ini, sampai menit ini. Intinya terima kasih banget. Oke, thanks for watching.